Ekampuni loko da Aujo Farmers Savings and Cooperative Society Limited, lo da ajai otoma aijai isolosin okaru lo apiai lo da atubor, ŋes da eponi itanaŋ aswamisio ke osodo kwana edistrikta, asipokin bobo ekampuni loka Umoja Produce Dealers and Cooperative Society kanu da aitegear aijo isolosinei. Ido da nu idelelete ŋes da bon ebe ituŋa lu da lem ajaasi ijait isolosinei kotoma okampuni lo da alemar, ŋes da aparan na lolo epotu da edakata abiroi osoete da aiwonyakin aisur ekampani lo etetet lo da eka eswamak lu da autasite alosit aitelem ituŋa isolosinei. Ipupuute ebala ŋes itosomatos kes ekisil. Dodo naarai kwape erai kesi lu itos ekisil. Epedoritos kesi to manipulate. Ida nu alimokin eoŋ jo nu abeit procurement, Obukecei Mukura, ŋes eyaut eke company aswamune. Konye alimokin eoŋ nu abeit, mam kere ibore ejoka, mam ibore epot ajokun. Naarai ijaas jo kede iponesio lu itoitolis esokon, mam epedori aitolomun isirigin lu ekotos kesi. Esolo lem lo etukenenete atumunak lu, mam iriamara keda lem revenue lo ekot apugan. Itaŋ amuno, mam ajenere ropit linyami, epedori aigel emotoka ŋon LG, naarai ijeni sikosi kapun ne iboyo jo. Alu Mukura aŋaar ekampani esokoni ŋon, naarai esokoni ŋon erai lo ŋino, erai Mukura adakar. Aŋaar ŋina. Emmanuel Akora, lo da erai eraban lo Ŋino Town Council, ŋes da ikeunit ŋes da obala da ebe. Kiro mam etuŋanan edis lo mam erai lo Ŋino ebeit airan ŋes esokoni. Arai ekotoi, arai mam. Ibore ikotor iso ŋun, iŋarakit lem esokoni lo, isomaete lem ituŋa aije emosa, opedorete aiŋarakit ikec ekalia, do ebe etupakini neni da, ikodoti orai lope itendari ŋai orai lo Ŋino, tere epedori aideveloping Oŋino, olosete ice ituŋa da aipakas Obuke. Rosemary Ruholi, na da epolokinit ajakanut ko Kumi, ŋes da ikeunit obala da ebe kwape da edistrikta, apo da kesi itojokasi aitolomikin ekampuni lo Mukura Umoja Produce Dealers and Cooperatives aijai isolosinei, kwape da apotu oraunos lu da abu edistrict itojoka otupitete ailip akec na apotu ikopakis odistrikta, ido da esekuntai lu itosomaete ekisil. I have the two bits. The other four that are not in question, I didn't carry them. Now, when we went through that process, when my team went through the process, it was discovered that this farm in question fell off the list on technical grounds. These documents, we put them and know that number 25 is supposed to be a registration certificate. But the registration certificate was not. So while we ran the advert in June, this farm was registered after the advert was run in July 2023. Now, on those two technical grounds, this farm fell off. So when we run an advert, for us, we want any Ugandan who qualifies to apply. Eiguri lo ŋes da aparan kana lolo, ebu da ina keijaio na da isolosin osokoni tolutolun, osodi da obere ituŋa, inepe kede isubusin asalakin icurusait mamei da ene ŋesit idio sirigin. Agwelanarak ice kes da apol alakara, osote da atemar ebe kwana arereŋu na da eŋuŋet kalo ŋes da einakinit idio bere kes da aiswamaunun idio bore kotoma agwelanar keda agwelar kec. Isio bere iyaŋat nediero nu, naarai bere esibala ikaŋai do bere soda akiro nu. Ainyakun lem nu elosenenete, epercentage sasa akokou na inyakun bere. Iŋerutor bo lukola lu ajaas sokoni. Iŋerutor akahani sokoni ne ejaas. Kolo ka ibore ne ejai kituŋa kure naarai bure, asoma ebiasara sokoni. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.